yawng hpe e Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw kabu gara nga myit ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, mungga hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa, Karai Kasang a chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga law. Dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, Hkristu hta jawm hpawng ai ni ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpa lam hta rai timung, ningpawt ninghpang gaw grai ahkyak ai lam hpe anhte mu lu ai. Jawng lung ai ni mung, laika sharin ai ni mung, jawng kaji kaw nna laika hpe atsawm sha sharin hkaja wa ai n rai yang, wa hkrang gaw grai manghkang ai. Kaja wa, tsang ninggam hte ninggam, langai hpang langai, atsawm sha awng dang nna lai di lu na matu ngu ai gaw, anhte shawng ningnan, ningpawt ninghpang, dai laili laika hpe sharin hkam la ai lam gaw, madung grai ahkyak ai lam re. Ndai ningpawt ninghpang gaw n ngang sai, ningpawt ninghpang gaw anhte shut mat dai nga yang, ndai wa na shawng lam gaw law law shut mat na lam law law nga. Dai zawn sha, nta langai mi gap yang mung, nta gap na matu, anhte ntsa de htap gade shachyaw na, ngu ai gaw, anhte npu de ningpawt ninghpang anhte gade ram shangang da ai ngu hta grau madung ai re. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, makam masham lam hta mung hpa baw ahkyak a ta? Ningpawt ninghpang ngang kang na matu grai ahkyak ai ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Hebre laika daw kaba 3 kaji 14 hta e, kaning rai nme law, anhte a myit maju jung ai npawt nhpang hta jahtum nhtoi du hkra ngang ngang manat nga ga yang gaw, Hkristu hta jawm hpawng ai ni anhte rai nga ga ai. Dai ni ndai mungga hta yu ai shaloi, Karai Kasang gaw kamsham ai ni yawng mahkra hte, Yesu Hkristu hta langai sha tai nna, dai Madu hta jawm hpawng nga na hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai rai yang gaw, kaning re ai ni gaw Hkristu hta jawm hpawng ai ni rai nga ga ta? Karai Kasang gaw anhte hpe dai Madu hta langai sha tai nna, dai Hkristu hta jawm hpawng ai ni anhte hpe tai shangun mayu ai. Dai gaw, ndai chyum mungga hta anhte yu ai shaloi, kaja wa Hkristu hta jawm hpawng ai ni, dai Madu hta langai sha tai wa na matu gaw hpa baw ra ta? Anhte a ningpawt ninghpang ngang na matu grai ahkyak ai. Dai ningpawt ninghpang gaw nambat langai hpa baw rai ra ta? Yesu Hkristu hta maju jung ai ni rai ra, ngu mayu gaw, tengman ai makam masham hta anhte maju jung ai ni rai ra. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte ni langai hte langai nang shoi ngai sha ga li ga law, n ju n tawng, garang ginhka langai hte langai jahpyak hkat, langai hte langai gang jahkrat hkat, hpung n bung yang hpyen shadu mat re ai manghkang ni, dai ni anhte Hkristan makam masham kata gaw anhte law law nga. Ndai lam ni gaw anhte gade mi Karai Kasang hpe tsawra ai ngu tsun taw timung, anhte a asak hkrun lam gaw Karai Kasang ra sharawng ai, Hkristu hta jawm hpawng ai ni, Hkristu hta langai sha tai na ngu ai mabyin de, dai hkrun lam de gara hku ma anhte n lu du ai lam re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta gara nawku hpung kaw mi nga yang nga taw u ga, dai ni anhte gaw tengman ai makam masham hta maju jung ai ni rai ra. Yesu Hkristu hta maju jung ai ni rai ra. Yesu Hkristu hta n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, anhte a shawng lam mahkra gaw galoi ma dumru dumra sha rai taw na ra. Dai ni Yesu Hkristu ngu ai tengman ai makam masham hta maju jung nna, dai Karai Kasang a mai kaja ai chyeju hpe anhte langai hprai gaw maren sha rau hkam la na matu re. Dai majaw tengman ai makam masham ngu ai shaloi gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, dai makam hta yawng mahkra gaw myit hkrum myit ra rai nna, Karai Kasang a mungga hpe madat mara na asak hkrung na matu re. Dai majaw gaw, dai ni Hkristu hta jawm hpawng ai ni anhte tai na matu, dai Madu hta langai sha tai wa na matu gaw, anhte a makam masham gaw, dai Madu Yesu Hkristu hta maju jung ai makam masham rai ra. Anhte a machye machyang, anhte a nyan hpaji, anhte a awng dang galu kaba ai lam, anhte a arawng aya ni kaw maju jung na matu n re. Uhpung uhpawng ni kaw anhte maju jung na matu n re. Anhte a maju jung na lam gaw, anhte hpe e yubak a shabrai si ai ngu ai kaw na, hkye la nna htani htana asak hkrung ai ngu ai de, woi wa htani htana asak hpe jaw ai Madu Yesu Hkristu ngu ai makam masham hta, anhte yawng mahkra, kamsham ai ni yawng ndai hta myit maju jung na matu re. Myit maju jung na matu re. Dai majaw, dai ni anhte a makam masham, ningpawt ninghpang gaw Madu Yesu Hkristu sha rai ra ai. Gara ma n mai byin ai, hpa baw a lam mung anhte a ningpawt ninghpang n mai byin ai. Anhte a ningpawt ninghpang gaw Madu Yesu Hkristu hta maju jung ai ngu ningpawt ninghpang ndai ngang kang ra ai, ndai ngang grin ra ai. Na a makam masham, nye a makam masham gaw Yesu hta ngang grin ra ai. Dai Yesu Hkristu hta n rai yang, dai Yesu Hkristu a maju jung ai lam n nga yang, anhte a npawt nhpang gaw n ngang ai. N ngang ai re majaw gaw, lani mi gadau mat na, kataw mat na, yawng tsang ayai ma na ra. Dai majaw, dai ni Hkristu hta hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte langai hpra, langai hte langai nang shoi ngai sha, ga li ga law, n ju n tawng, garan ginhka taw na hta, Yesu Hkristu ngu ai mungga hta, dai makam hta langai sha tai nna, dai mungga hta anhte maju jung nga ga ngu na yawng hpe n-gun jaw let ga saw mayu ai. Nambat lahkawng hta, dai makam masham hta jahtum nhtoi du hkra, dai makam masham hta ngang ngang kang kang manoi manat nga ai ni rai ra ai. Dai Hkristu hta jawm hpawng ai ni ngu ai, Hkristu hta langai sha rai wa na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hta, ndai makam masham hta Yesu Hkristu hta, ndai mungga hta jahtum nhtoi du hkra, dai makam hta ngang ngang kang kang manoi manat nga ai ni rai ra ai. Jahtum du hkra anhte gaw sadi dung ai ni, jahtum du hkra anhte gaw dai makam hta ngang kang ai ni rai ra. Dai majaw, dai jahtum du hkra anhte ni grin ngang nga lu na matu gaw, anhte a ningpawt ninghpang, npawt nhpang gaw, dai Madu Yesu Hkristu hta yawng mahkra maju jung ra. Dai Yesu hta maju jung ai ni na asak hkrun lam gaw, jahtum du hkra dai hta ngang kang nga na re. Dai makam masham hta ngang kang nga ai ni yawng mahkra hte hpe mungga hta hpa tsun ai ta? Dai ni gaw na Hkristu hta jawm hpawng ai ni rai nga ga ai. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte langai hpra asak hkrun lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai makam masham hta ngang ngang kang kang manoi manat nga ga. Dai ni na anhte na asak aprat hkrun lam ndai ahkying aten ni hta, ndai makam masham ni law law, ndai makam masham ni hta lam dam mat ma sai. Ngang kang ai makam gaw n nga mat sai. Yesu Hkristu hta maju jung ai ni n rai wa sai. Dai re majaw gaw, tinang myit ra ai hku na sha tinang myit shapraw la ai, tinang kam ai hku na tinang ra ai de gang gyen la ai, ning re ai makam ni grai law taw sai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a kamsham ai makam masham gaw Yesu Hkristu hta maju jung nga ga. Dai Yesu Hkristu hta maju jung na anhte a makam masham gaw jahtum du hkra, ngang ngang kang kang manoi manat ai, dai Yesu Hkristu hta mungga hta manoi manat nga ai ni anhte rai ga. Dai mungga hta manoi manat nga ai ni gaw jahtum du hkra, dai Madu hta sadi dung ai ni anhte langai hpra gaw, hpa baw rai ta, kaning re ni rai nga ga ta nga shaloi, Hkristu hta jawm hpawng ai ni rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte langai hpra hpe, Yesu Hkristu hta langai sha tai na, dai Madu hta jawm hpawng na hpe Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai majaw, kaja wa dai Madu Yesu Hkristu a langai sha tai nna, Hkristu hta jawm hpawng ai ni tai na matu gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Yesu Hkristu hta maju jung ra ai, dai mungga hta maju jung ra ai, asak hkrung ai mungga hta maju jung ra ai, Dai mungga hta anhte gaw jahtum nhtoi du hkra, dai makam masham hta ngang ngang kang kang manoi manat ai ni anhte rai ra ai re. Anhte na asak hkrun lam hta ndai lam yan lahkawng hpe anhte galoi mung myit dum let, dai mungga hta anhte asak hkrung nga ai rai yang, anhte ni gaw mungga hta tsun da sai hte maren, langai hte langai, nawku hpung n bung hkat ai, nga shara n bung hkat ai, amyu ru sai n bung hkat ai, gara hku mi n bung yang n bung taw u ga, mi yet sha lahta de tsun mat ai ndai lam yan lahkawng anhte hta hpring tsup nga ai nga yang, anhte gaw shada da langai hte langai myi mun myi lau rai nna, myi mu hkat na lam, n chyu hkat na lam, yu kaji hkat na lam n nga sai. Anhte yawng mahkra hte gaw myit hkrum let dai Yesu hta langai sha tai nna, Hkristu hta jawm hpawng ai ni anhte rai na ga ai, ngu nna mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai. Hkam la na la sai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya u ga. Anhte Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra ahkying aten jaw nna mungga hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng e diktup hpring tsup nga myit ga law. Yawng a ntsa dai Madu a chyeju gaw tutnawng grin nga u ga.